Lauschtert! Wat soen d'Leit? Schreift d'Zuel bei d'Bild. Eent. Moien, wéi geet et? Tiptop! Zwee. Moien, wéi geet et dir? Schlecht. 3. Salut, wéi geet et? Et geet. 4. Bonjour, wéi geet et Iech? Gutt. 5. Salut, wéi geet et? Guer net gutt. Lauschtert d'Dialogen elo. Wat fir e Bild passt bei wat fir en Dialog? Lauschtert! Wat soen d'Leit? Schreift d'Zuel bei d'Bild. Eent. Moien, wéi geet et? Tiptop! Zwee. Moien, wéi geet et dir? Schlecht. 3. Salut, wéi geet et? Et geet. 4. Bonjour, wéi geet et Iech? Gutt. 5. Salut, wéi geet et? Guer net gutt. Lauschtert d'Dialogen elo. Wat fir e Bild passt bei wat fir en Dialog? Geet den Toun elo? Héiert der mech elo? Hallo? Et geet. Elo geet d'Kamera nees net. Super, ass net schlëmm. Äh, voilà, Haaptsaach den Toun geet. Bon, also wat hat ech Iech fir haut preparéiert? Lëtzebuergesch léiere mam Jérôme Lulling, dat sinn ech. Kamera, déi geet net, ass egal. Also gëschter hate mer den Extrait vum Nicole, da kënnt Dir och nach eng Kéier kucken. Hei. D'Nicole hat eis e bësse vu sengem Liewen erzielt, dat war ganz léif vun him. An dann jo ech wollt eng Partie Sproochespill spille mat Äech. Da kucke mer mol ob d'Sproochespill geet. Nummer eent vun 10, d'Adjektiv, dat ass e Haischen. Wat sot der? Léiwe Haischen, léift Haischen, léift Haischen oder léif mat w? Ja, wat schreift der? Michel, dat ass e Léiwehaische, Léiwen, TA schreift Léift, la soir Léift mat W. Haischen ass sächlech, c'est neutre. Haischen ass sächlech. Also muss et scho mol en T kréien. Also ass just méiglech Léift mat W oder Léift mat F. Nee Amadou, 't ass net Léiwe. Mola huet Recht, 't ass Léift mat F, well mir schwätzen och en F. Dat ass e Léift-Haischen. Voilà. Dann den Numero zwee, Wat ass richteg? Positioun, Bleif heem oder bleif doheem? Bleif heem oder bleif doheem? Wat ass richteg? Ja. Léift ass richteg. A lo beim Nummer zwee, zweetens, wat sot der do? Bleif heem oder bleif doheem? Ja, dat hu mer jo lo dacks genuch héieren, hè? Et ass bleif doheem, richteg. Dann äh, Numero 3. Äh, wat fir e Wuert ass männlech? Quel mot est masculin? Wat fir e Wuert ass männlech? Haus, Foto, Piano oder Luucht? Äh, Piano ass männlech, richteg, Piano. Nummer 4, de Géigendeel vu krank. ETA, dat ass Piano. De Géigendeel vu krank. Ja, gesond, richteg. Gesond. An dann Synonym vun Nammen. Synonym vun Nammen. An dann de Synonym vun Nammen, dat ass Iessen, jo. Nummer 6, mat oder ouni N? Moie Katja. Äh, mat oder ouni N? Wat ass richteg? Ech hunn haut kee Gléck. Ech hunn haut keen Gléck. Oder ech hu haut keen Gléck. Thea, du hues Recht. Et ass Ech hunn haut kee Gléck. Dat ass den Numero zwee. Voilà. An dann Nummer 7. Ja, Nummer 7. Wat sot der do? Wat ass richteg? Canapé, Canapé oder Canapé? Ja, ech hunn haut kee Gléck mat der Kamera. Canapé ass elo richteg. An dann Numero 8. Dat ass e Spréchwuert, une locution. Mol Sonn, mol Reen, Schnéi, Kabes, Suen. Moien Aisha. Ech hu Problemer mat mengem mat menger Kamera. Merci Christine fir d'Fro. Also mol Sonn, mol Mol Sonn, mol Reen, richteg. Ah. Äh, Nummer 9, dat ass Audio. Eng, eng Fro vun den Déckkäpp, les grosses têtes. An do musst der gutt lauschteren, seet hien, Spills du mat, um, op oder zu? Ah, Misär, ech hu vergiess den Toun unzemaachen. Ei, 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 ei. Da maan ech hei App Les Grosses Têtes. An du musst Sinn gutt zwéi Kolleegen an lauschteren, engem seet Autobus hien, hei sinn, huet spills et riicht du era gereent, mat, huet deen een deen anere um, gefrot, so wéivill Auer ass et? Sot op deen aneren, ech weess oder net, ech hu zu? keng Auer un, normalerweis kucken ech dat ëmmer um Stand vun der Sonn. Sot deen anere, jo du hues se nemmi all, jo hei kanns de lo net soen, mee wat méchs de dann nuets? Jo sot en, dann kucken ech op meng Trompett. Wéi dann? sot deen aneren, wat méchs de da mat enger Trompett fir d'Auer? Ech stelle mech einfach op d'Fënster an ech spille La Paloma Blanca an da ass ëmmer ee Rëndvéi wat d'Fënster oprappt an seet, Du Aarschlach, spills du um hallwer 3 hei Trompett? Voilà, du hutt alles richteg mat. Jo, Mola Sissi, wou bass du dann? Äh, ech hunn e Problem mat der Webcam. Äh, jo, also dat ass richteg. Äh, äh, spills du? Ech weess och elo net méi genee, wat e gesot huet. Äh, spills du? Bon, maache mer mol mat, kucke wat da geschitt. Ah, a Fro Nummer 10, dat ass äh, Culture générale. Wat fir en US-Rapper schwätzt iwwer Lëtzebuerg am Film Starsky and Hutch? Also, Dir hutt de Choix tëschent dem Tupac Shakur, dem Snoop Dogg, dem Eazy-E oder dem 50 Cent. Wee vun deene 4 schwätzt am Film Starsky and Hutch iwwer Lëtzebuerg? Der fannt déi Zeen och op Youtube. Ja. Wat soll ech antippen? Tupac Shakur, Snoop Dogg, Eazy-E oder 50 Cent? Wat sot der? Keng Ahnung. Da rot! Take a guess. Also, d'Gisèle seet de 50 Cent, ech weess net. D'Sarah seet de Snoop. Starsky et Hutch, du-du-du-du-du, Starsky et Hutch. Bon, also et ass, da soen ech iech dat, dat ass heen hei. Dat ass de Snoop Dogg, hie spillt do am Film. Bon, da kucke mer. Also, wat ass dat? Klass WC, Klass Videochat. Geet net. T. An dann, ech confirméieren, datt ech mindestens 16 Joer al sinn. Ech confirméieren, d'Conditions générales gelies an akzeptéiert ze hunn. Ech confirméieren, d'Dateschutzbestëmmunge gelies an akzeptéiert ze hunn. An da schécken ech Verschécken. User Klass C, du hues 9 vun 10 Punkte kritt. Also, dat ass e léift Haischen. Haischen ass sächlech. Bleif doheem, dat ass eng Positioun. Wat fir e Wuert ass männlech? Piano ass männlech, e schéine Piano. De Géigendeel vu krank ass gesond. Synonym vun nammen ass iessen. Nammen, dat soe mer virun allem bei Kanner, with children we say nammen. Mat oder ouni N? Ech hunn haut kee Gléck. Hei bleiwen déi zwéi N stoe virum H a virum G fält den N ewech. Schreifweis, dat ass elo Canapé. An d'Spréchwuert ass mol Sonn, mol Reen, une fois soleil, une fois pluie. Dat heescht, heiansdo si gutt Zäiten, heiansdo si schlecht Zäiten. There are sometimes good times and sometimes bad times. Parfois ça marche bien, parfois ça marche pas. Life isn't always easy. Bon. An dann, äh, da hu mer Feeler gemaach. Äh, et war Spills du um? Um. A wat fir en US-Rapper schwätzt iwwer Lëtzebuerg am Film Starsky and Hutch? De Snoop Dogg! Kënnt der kucken op Youtube. Tipps de Starsky Hutch et Luxembourg an an da gesitt der et. Perfekt, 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 perfekt. Dann hunn ech fir haut nach eppes preparéiert. Ass den Alexandre do? Nee? Keen Alexandre? Äh, well hien hat mech gefrot iwwer äh, Lëtzebuerg. Lëtzebuergesch u Lëtzebuerger. Dat ass äh, guer net esou einfach. Ech man Iech de Link mol hei äh, an de Wikipedia. An ech hat och eppes dozou gesicht an dësem Dokument hei vum CPLL iwwer déi nei Schreifweis. An do steet, Wann aus enger geographescher Bezeechnung e Wuert mat er ofgeleet gëtt, gëtt dat ëmmer grouss geschriwwen. Lallengerkierch, Lalleng, c'est une localité, Lëtzebuerger Strooss, er. De Schwäizer Kéis, le fromage de Suisse. Wann Der elo esou e Wuert hëlt wéi de Schwäizer Kéis, da ännert näischt. Zum Beispill wann Der sot, an Wann Der elo zum Beispill sot, an deem schéinen Auto. Auto ass mächle männlech, also muss der e N maachen. Okay. A wann der awer elo mat Schwäizer Kéis eppes sot, da sot der an deem Schwäizer Kéis. A Kéis ass och männlech. Firwat dann eng Kéier hei e R a firwat e N? Well dat si fest Bezeechnungen, ce sont des dénominations euh, fixes. Do kanns de näischt méi änneren. Sou. An dofir ass et och ähm, d'Lëtzebuerger Land männlech an net e schéint äh, dat ass sächlech neutre an net äh, Lëtzebuergt Land. Dat ass falsch. Ça c'est faux. This is wrong. Ah, hei rout. Dat ass falsch. Dat do ass richteg. Lëtzebuerger Land. Voilà. Dat si fix ähm, Termen. Ce sont des termes fixes. On change rien. You don't change anything with uh, fixed terms, like when you have a country. Sou, an dann, wat hat ech nach fir Iech haut preparéiert? Ah, e klengt Spill. Hat ech soss näischt gemaach? Ja, ech wollt och mat, äh, mat Iech äh, den Artikel hei iwwer Wäerten maachen. Äh, deen ass super schwéier. Nee, TA, eben net d'lëtzebuergescht Land. Ah, ja, d'lëtzebuergescht Land, dat ass eppes anescht. Äh. Lëtzebuergescht Land. Dat ass grammatikalesch richteg, mee mär soen awer net esou. Mir soen d'Lëtzebuerger Land, de Lëtzebuerger Fändel. Lëtzebuergescht, dat ass méi, wann et manner offiziell ass. Wann ech zum Beispill soen e lëtzebuergescht Haus, une maison luxembourgeoise. Mee Lëtzebuerger Land, dat ass offiziell an do soe mer einfach d'Lëtzebuerger Land. Do gëtt näischt méi dra geännert, on change rien. Eng gutt Fro. Also d'lëtzebuergescht Iessen, le repas luxembourgeois, do kanns de den T loossen, deen ass richteg. Jo, mech nervt dat katastrophal gehierlos, dass mer keng Online-Grammaire hunn. An da misst ech elo all déi Grammairen duerchliesen, fir grad deen do Punkt iergendzwou ze fannen. An da weess ech nach net, ob ech e fannen. Also mat Google hunn ech näischt fonnt. Ausser deen dee Wikipedia Commentaire. Nashrim, Nashrim, maacht Iech keng Suergen, dëse Problem gëtt geléist. Jo, dat ass en technesche Problem, wat wëlls de maachen? Mee am Moment geet et awer, also bei mär geet den Toun, ech héieren den Toun awer. Äh, jo, da, also dann den, Ex den Artikel, dat hat och den Alexandre gefrot äh, am ähm, engem Videochat dës Woch. Mee bon, den Alexandre ass net do. Äh, wou ginn ech dat sichen? Mensch den heiner. Äh, das äh, Bedeitung vum Hëllefsverb wäerten. Do huet äh, d'Caroline Döhmer hat schwätzt do iwwer wäerten. An den Artikel ass awer ganz ganz schwéier, c'est c'est super dur. D'EA freet mech, Lëtzebuergescht ass lëtzebuergesch Sprooch? Déi lëtzebuergesch Sprooch kanns de och soen, oder déi Lëtzebuerger Sprooch, do ginn déi zwee. Déi Lëtzebuerger Sprooch oder d'lëtzebuergesch Sprooch. Obwuel ech géing éischter soen déi Lëtzebuerger Sprooch. Ja, dat ass och erëm offiziell. Déi Lëtzebuerger Sprooch fannen ech ass besser. Dat ass net honnertprozenteg gekläert. Bon, an ähm, deen Artikel kënnt der vläicht fir muer preparéieren. Kuckt der Iech dat un. Äh, wéini soe mer wäerten? Also senger Meenung no kann een och wäerten fir d'Zukunft benotzen. Mee hatt seet awer och, äh, dass wäert eng Modalfunktioun huet. An äh, der kënnt den Artikel och hei lauschteren. Mee et huet elo kee Sënn, dass mer dat elo lauschteren, well Dir sidd net preparéiert an dat ass wierklech super, äh, super komplex dat Thema. Okay, kënnt Der dat fir muer preparéieren? Okay, an dann, äh, wat wollt ech nach mat iech maachen? Ja, dat ass e Spill. Ech wollt iech och nach äh, erklären, wéi äh, den äh, Videochat funktionéiert. Äh, verschidde Leit, déi stelle mer Froen an ech mengen, dir hutt de Prinzip net, net richteg verstan. Ech hunn och ni richteg erkläert, well ech gemengt hunn, dat wär automatesch. Also hei steet et op Franséisch, dann op Englesch an zum Schluss op Lëtzebuergesch. Comment apprendre avec mon Videochat? Also dir musst iech connectéieren hein, iwwer Google Mail. Vous trouvez des tutoriels sur YouTube. Si vous vous connectez pas, vous pouvez seulement re regarder. So you have to log in. Tutorial on YouTube. If you don't log in, you just can uh, watch. You cannot type. Sech umellen. Dann ass e Problem mam Delay. Le délai. Donc, ce que je dis maintenant, vous le voyez dans 30 secondes. What I say now, you see it in 30 seconds. Latency in uh, English, Verspéidung op Lëtzebuerg. Dat ass en technesche Problem, it's a technical problem. Do kann ech näischt maachen, I cannot do anything. Déi aner hunn dat och. Dann huet Dir mer gesot, il y a pas assez de temps pour répondre aux questions. Not enough time to answer the questions. Net genuch Zäite fir ze äntweren. Voilà, äh, De Clip, wann de Clip hei fäerdeg ass, da kënnt en an de YouTube Archivage. When the clip is over, it will be in the YouTube archive. An da kënnt der de Clip nach eng Kéier kucken. Vous pouvez regarder encore une fois. Vous pouvez cliquer sur pause. You can click on pause. Dir kënnt de Clip unhalen. So, vous pouvez arrêter le clip. Et ensuite, vous pouvez faire l'exercice et puis regarder les solutions. And then you uh, finish the exercise and then you watch the solutions. So, dat ass uh, dofir, dat mécht elo net Sënn, dass ech dann hei ëmmer waarden a waarden a waarde bis dass Dir d'Äntwerten alleguerte gitt. Dir kënnt den Exercice jo dono nach eng Kéier spillen. Okay? An dann äh, tippen ech ëmmer PDF-Dokumenter an den äh, Chat. J'ajoute des documents PDF, exercice.lu ou des liens. So documents, I put them here in the chat on the right. An da kënnt der déi och kucke goen. A virun allem wichteg sinn natierlech äh, déi Linken hei vun dësen zwee Bicher. Schwätzt Dir Lëtzebuergesch A1 a schwätzt Dir Lëtzebuergesch A2. Déi Bicher, äh, déi kënnt der net um Internet kucken, do gëtt et kee PDF dofir. Mee där kënnt awer d'Léisunge vun den Exercicer kucken an där kënnt och d'Exercicer kucken. So I show you the website. Uh, it's, I know it's difficult, but uh, that's the way they did it. Donc der gitt op d'Internetsäit inll.lu an do hutt der hei uewen STL, net STF, STL. Schwätzt Dir Lëtzebuergesch? An do hutt der déi verschidde Bicher, A1 an hei hutt der den A2. Always click. click on the, the right one because that's Edition 2018 and this is 2015. So if you click on the right one, auswielen, da kritt der elo déi verschidde Kapitelen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay. Ugeholl, mir sinn am Kapitel 2. Let's say we are in chapter 2. Da klickst du op méi. An dann hues de do Zousazmaterial, this is the additional material, le matériel additionnel avec les exercices. An du hues hei d'Léisungen, the solutions. Mee dat sinn d'Léisungen aus dem Buch, dat sinn d'Léisungen aus dësem Buch. So these are the solutions of these books. Huh? So that, that's probably where uh, the error comes from. You think these are the solutions of the exercises. No, no, no. These are the solutions of the books. Ça sont les solutions du livre, de livre de base. Ici, dans Download Zusatzmaterial, il y a les exercices et les solutions sont en dessous. Voilà. Hei ass dann den Exercice. And if you go down, si vous descendez, Voilà, ja, Léisungen. The solutions are on the, the bottom. So I, I never explained it, or I thought you, you, you would knew. I thought you would know. Je pensais que vous euh, saviez déjà. Bon, hei ass dann nach eng Kéier. Äh, also dat ass äh, wichteg. Ha? INL äh, schaffe mat dem Buch, dat ass dat offiziellt Buch. An ähm, dat ass net ëmmer einfach ze verstoen, ech weess. Also nach eng Kéier. INNL an da geet hei op SDL. So an do dat Bicher mat den Exercice an de PDF. Alright. Thea schreift Fuerschungsportal iwwer Lëtzebuergesch. Ja, you can also check there. An dann, uh, what else did I want to show you today? Ah, maache mer e klengen Exercice. Let's do a small exercise. To change our minds. Dat ass en einfachen Exercice. Äh, wat fir zwee Wierder si männlech? En Haus, en Heft, eng Fra, en Auto, eng Saach, eng Luucht, e Bam, e Buch, e Lidd. Ja Maxime Gonard, dat ass net einfach, ech weess. Mee dat ass hir Method. Ja, d'Audioclippe sinn och all gratis. Déi kënnt der och telechargéieren. An d'Audioclippe sinn och op YouTube. Katja schreift äh, Bam an Auto. Maxim schreift, dës Sprooch ass ähnlech wéi d'Däitscht. Ja, mir sinn eng grouss Famill. We are family. Gisèle, also jiddweree schreift en Auto an e Bam. Da kucke mer äh, d'Léisung. Also ech setzen ëmmer en Adjektiv virdrun. A wann ech en Adjektiv virdru setzen, da weess ech, ah, et ass net en neien Haus oder en nei Haus, et ass en neit Haus. Also et ass sächlech, e klengt Heft, sächlech, eng léif Fra, weiblech, en deieren Auto, ass männlech, eng flott Saach, weiblech, eng grouss Luucht, weiblech, en ale Bam, ass och männlech, en dënnt Buch, sächlech, e schéint Lidd, dat ass och sächlech. Voilà. Richteg Katja, Lassoir an Gisèle. Thea, jo och. Thea huet geschriwwen en Heft. Nee, Heft, dat ass e klengt Heft, dat ass sächlech. An dann hunn ech nach en Exercice gemaach äh, fir Iech. Do hutt der ähm, 6 Verben an zwee Verbe si falsch. Two verbs are wrong. Wat fir zwee Verbe si falsch? Ech hu geschlof, ech si gefalen, ech brauch Suen, ech kënnen Däitsch, ech molen e Bild, ech hunn näischt gesot. Maxime schreift, dat ass witzeg, ech hunn dat gär. Merci Maxime, ech hunn dat och gär. Ech hu just am Moment e Problem mat menger Webcam. Dofir geet mäi Videochat net esou gutt wéi fréier, mee bon. Wat wëlls de maachen? Ass et en Hardware-Problem? Ass et e Software-Problem? Ass et e YouTube-Problem? Ech weess et net. Bon. Äh. Maxime schreift ech also ja da sind net all äh, enger Meenung he? Also ech hu geschlof, dat ass richteg. Ech si gef dat ass richteg. Ech si mee et ass net gefalen, ass ech si gefall. An hei ass ech brauch Suen, dat ass och richteg. Ech kënnen Däitsch, dat ass falsch. Dat ass ech kann Däitsch. Ech molen e Bild, dat ass och richteg. An ech hunn näischt gesot. Kennen ass ähm, connaître, to know. Ech kennen dech net, I don't know you. Hei ass d'Verb kënnen, pouvoir, savoir parler. Ech kann Däitsch, sous-entendu ech kann Däitsch schwätzen. I know how to speak German. Ech kann Däitsch schwätzen. Dann hat mer äh, och haut dës Woch en Exercice an ech hu bei mär geduecht, éischtens hat ech e Feeler gesot an zweetens hunn ech bei mär geduet, et wier mol interessant fir ze kucken, ob dir d'Léisungen nach elo kennt. Ja Maxime, du hues Recht. Also hei hutt der e puer Schëlder. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. A lo musst der soen, wéi déi Schëlter heeschen. What's the name of these signs? C'est quoi le nom de ces signes, de ces panneaux signalétiques? Da sinn ech awer elo mol gespaant. Bamboleo, Bambolea. Da, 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 da. Ja, mir hunn d'Katja. Also d'Katja schreift 4 ass Vitesslimit, 7 ass Saakgaass. D'Thea schreift och 7 Saakgaass, ja. Ah, der widderhuelt är Lektioun net. Jo, ech man hei de Klon, de Jérôme schwätzt. Ja, muss dat och léieren. Preparéieren, widderhuelen, ëmmer nees. Also d'Katja schreift eent. Nee, eent ass net Rietsvirfaart. 3 ass Rietsvirfaart. Eent ass Sens interdit. 5 Parking verbueden. Ja. Dat ass net esou einfach, hè? Ja, wëll nach een eppes schreiwen? Ah, awer 25 Leit, déi kucken. Tja, dat ass, wann et en technesche Problem gëtt, hè, da si vill Leit, déi kommen net méi. Da muss ech mer dat erëm opbauen. Ech hat der ëmmer bal 40, 50. Ass net schlëmm, 25 ass och gutt. Den Amadou, verbueden Sënn. Ah, d'Nicole ass do. Moien Nicole. Nicole, ech hu Reklamm gemaach fir däin, fir ären excellente Videoclip. An haut hunn ech erëm Problem mat der Webcam. A wann ech elo fäerdeg si mam Livestream, da geet et. Dat ass geckeg, hein? Dat ass wierklech geckeg. Bon, geféierleche Croisement, ah nee, sou soe mer net. Dir léiert Vokabelen, dat ass net schlëmm. Also den eent ass Sens interdit, den zwee ass Sens unique, den 3 ass Rietsvirfaart, de 4 ass Vitesse limite. Okay. An dann de 5, dat ass Parke verbueden, de 6 ass Virfaartsstrooss an de 7 ass Sakgaass. Amadou seet den 2 ass riichtaus, tout droit. Monsieur l'agent, il y avait marqué tout droit. Jo, dir musst déi Vokabelen och iergendswéi léieren, he? Merci op alle Fall, dass der nach kucke kommt, trotz menge Pannen. An dann hunn ech Iech hei e klengen Exercice preparéiert. Ech wëll mol kucken, ech maachen dat ëmmer an der Klass, ob dat och elo hei funktionéiert. Ob dat vun der Schrëft hier, kritt der et gelies oder ass et ze kleng, ech weess et net. Also ass en Interview oder e Gespréich mat engem Star. Ja. An dann hutt der hei äh, Froen vun 21 bis 35. An hei hutt der ähm, d'Äntwerten. Ici, c'est les réponses. Also Nummer 21, Moien, wéi geet et? Dat ass dann de 36. Äh. Oh, also dat ass de 36 Moie wéi geet et? Moie mir geet et net gutt. An dann den 22 dat ass bass du rosen? An da seet heen jo ech si rosen. I am angry. An den 23 wat ass geschitt? What happened? Qu'est-ce qui s'est passé? An da seet heen 38, Et huet ee mäin Auto geklaut. Somebody stole my car. An da musst der elo d'Froe fanne fir Ech drénke gär Äppeljus. Wat ass dann d'Fro 24? Wat? Nananana. 40 ass Ech hu keen Hausdéier. An da musst der maachen, okay. Ech hu keen Hausdéier. Da freet een, Hues du. Voilà. 41, Jo, ech hunn de Führerschäin. Da musst der d'Fro stellen. Ech sinn net zu Lëtzebuerg gebuer. Jo, ech hu 4 Schwësteren a 7 Bridder. Ech schwätze kee Chineesesch. Mäin Numm ass Mister T. Den 21. Mee 1952. Ech si Schauspiller. Ech hunn 3 Kanner. Ech fëmmen ni. Merci gläichfalls Äddi. Ah, de 50 hunn ech schonn heihinner geschriwwen fir 35. Merci fir d'Gespréich, nach e schéinen Owend. Äh, ja, Michèle, wat ass Virfaart? D'Thea schreift. Priorité. D'Nicole seet, Il n'a pas aimable cet homme. Dat ass de Mister T. Hie spillt an Agence Tourisk, c'est vraiment. Dat war ëmmer op TF1 an op Antenne 2. Däin ass de Barracuda. He's a very famous actor. Katja, wat drénks du gär? An dann, äh, ech drénke gär Äppeljus. Hausdéier? Hues du een Hausdéier? Ja. Et huet een, ass, man hat. Richteg, Maxime. A-Team, Sarah, richteg. Äh. 41, jo, ech hunn de Führerschäin. Ass, hues du de Führerschäin? Führerschäin, c'est le permis à conduire. Äh, wat schreifs du, äh, Katja? Jo, wou bass du gebuer? Ech sinn net zu Lëtzebuerg gebuer. An dann. Jo, ech hu 4 Schwësteren a 7 Bridder. Hues du Geschwëster? Ja, ech hu 4 Schwësteren a 7 Bridder. Du 44 ass, ech schwätze kee Chinesesch. Ah, dat gëtt elo mengen ech mat zwee E geschriwwen. An dann ass d'Fro, schwätz du Chinesesch? Ja, richteg. Wéi grouss ass deng Famill? Dat geet och. Wat drénks du gär? Ass eng gutt Fro. No huet huet ee mäin mäin Auto gëtt ass geklaut ginn. Et huet ee mäin Auto geklaut. Somebody stole my car, ja. Wat drénks du gär? Jo, schwätz du Chinesesch? Wat war dat? Ech schwätze kee Chinesesch. A mäin Numm ass Mister T. Wéi ass do d'Fro? Wéi heeschs du? What's your name? Wéi heeschs du? An dann äh, den 21. Mee 1952. Do ass d'Fro, äh, wéini bass du gebuer? Wéini bass du gebuer? Den 21. Mee 1952. De 47, Ech si Schauspiller. Wéi ass do d'Fro? Wat fir e Wat fir e Beruff hues du? What is your job? Wat fir e Beruff hues du? Nicole seet, ech sinn net zu Lëtzebuerg gebuer. Ja. Dat ass d'Äntwert. That's the answer, but we have to find a question. Donc ça c'est la réponse, mais il faut trouver ici la question. 33, dat ass, ech hunn dräi Kanner. An do ass d'Fro, Hues du Kanner? Ech hunn 3 Kanner. An dann déi lescht ass 49, ech fëmmen ni. An do ass d'Fro, Fëmms du? Ech fëmmen ni. Ma wat schreift der mer da Schéins hei? Wéi grouss ass deng Famill? Äh, wéini ass däi Gebuertsdag? Äh, hues du Kanner? Wéi schaffs du? Nee. Wat schaffs du? Wéi ass How do you work? Comment est-ce que tu travailles? Mais si c'est où est-ce que tu travailles? Ou quel est ton métier? Wat fir e Beruff hues du? Ophélie, hues du Kanner? Voilà. Wat haalt Dir vun dësem Exercice? Ze einfach oder? Den Exercice ass oder ass den Exercice okay? Richteg Gisèle, wéi vill Kanner hues du? Ech hunn 3 Kanner. Voilà, dat war. Ey Gisèle, fëmms du? Ja, ech fëmmen ni. Hunn ech näischt vergiess? Ech kee ech wollt Iech dann nach e Link weisen. Ah, ech wollt Iech nach eppes am, a mengem äh, Exercice okay, ze einfach, dat ass okay, net schwéier. Jo, dat ass net einfach. Ech hunn hei e Workshop Atelier, do sinn alleguer d'Niveaue vertratt, dat ass elo net spezifesch. Fir deen een ass dat hei ze einfach, fir deen aneren ass et okay. Äh, wat wollt ech Iech weisen? Äh, dat anert Dokument, dat ass hei. Ja, heiansdo kommt der an den Chat an dann ass e Problem. Ja, eng Pann. An da panikéiere mer. An ech hunn ëmmer, elo hunn ech schonn zweemol hannertenaner e Problem mam Toun. J'essaye de fixer le problème. I try to fix the problem. Dir kënnt waarden, Dir kënnt och e Refresh maachen, da kommt der nach eng Kéier méi spéit kucken. Et kann e Problem si mam Toun, mat der Kamera, mat der Connectioun, dat ass net evident. Dir kënnt och mäin Channel subscriben, da gitt der automatesch gewuer, wann eppes Neies kënnt. An hei si meng Kontaktadressen. An da sinn och Leit, déi soen, Oh Jérôme, mir kréie keng Exercicer vun där, mir maache keng Exercicer. Dat ass net wouer. Hei ass mäi Computer. Hei ass mäi Computer vun uewen. Dat ass de Kabel vun der Webcam. An ech hunn de Kabel elo vun hei dohinner gestach a lo geet et nees. Wat soll ech maachen? Ech weess net, wat ech soss soll maachen. Oder soll ech e vläicht heihinner stiechen, de Kabel do? Amplaz hei. Huet ee vun Iech eng Anung? La Soie schreift, Wow, dat ass eng séier Stonn. Merci Jérôme. Jo, et ass gär geschitt. Et ass eng einfach Stonn. Jo, awer wat ech Iech och nach wollt weisen, dat ass déi Geschicht mat den Exercicer, well d'Leit soen, Jo, mir maache jo keng Exercicer bei där. Dat ass absolut net wouer. Dir hutt Tonnen Exercicer. A wou hunn ech déi dann? Oh, ech hätt dat da preparéiert. Ech gi geckeg. Déi war dach hei. Das ist Wahnsinn. Bon. Also d'Internetsäit heescht exercice.lu. An hei si ganz vill Exercicer. Déi kënnt der vu moies bis owes spillen. An déi sinn ënnerdeelt an déi verschidden Niveauen. Mat Video, ouni Video, mat Iwwersetzungen, dat ass alles do. Wat elo, wat ech och elo nach maachen, ass fir hei fir déi, déi gréng Klass A22, déi sinn um INL, do maachen ech dann zum Beispill hei de Passé composé. Dann ass hei och nach d'Erklärung, dat ass de Clip mat der Erklärung. Dat heescht, der kuckt fir d'éischt de Clip, da kritt der de Passé composé erkläert an ech maachen dann och den Exercice Da kënnt der zesumme mam Clip den Exercice maachen. Kritt der direkt d'Iwwersetzung mat mat der Léisung, musst der just hei antippen a wann der fäerdeg sidd, klickt der hei an da seet en hei, dat ass richteg, dat ass falsch. Zum Beispill gëschter hunn ech e Film gekuckt. Voilà. An ech hunn dat och elo zum Beispill hei gemaach beim Imperativ. Hunn ech och do de Clip, d'Erklärung vum Imperativ. An da kënnt der hei den Imperativ trainéieren. Den TH schreift, et kann een en aneren USB-Port probéieren. Ja, ech probéieren dat och nach. Wéi gesot, exercice.lu, do si schrecklech vill Exercicer an där kënns de trainéieren. Hei hunn ech zum Beispill och ee gemaach fir de Conditionnel passé, dat hu mer elo nach net gesinn. Oder hei de Conditionnel présent, nee dat ass beim Dokter. Conditionnel présent, deen ass hei. Conditionnel présent mam Verb sinn, do misst ech dach awer och, nee do hunn ech kee Clip gemaach, mee wou hunn ech dann de Clip gemaach? Do hunn ech e Clip gemaach mam Hëllefsverb. Voilà. Dat ass dann d'Hëllefsverb. Da kënnt der de Clip lauschteren, spezifesch fir deen Exercice. Ech hunn dann. Zäit limitéiert, wou mir aus dem Webchat doriwwer geschwat hunn an dann mam Exercice kombinéiert. Nicole schreift, Vous êtes bien organisé, Jérôme. Jo, Nicole, ech gi mer vill Méi, mee ech hunn elo en technesche Problem mat menger Webcam. Dat ass elo 25 mol gutt gaangen, mee an der Lescht funktionéiert elo ass zweemol net geklappt. De Mëtten huet et geklappt, haut de Moien huet et geklappt. Ech si sécher, wann ech de Computer elo un an aus maachen, da klappt et och erëm. Jo, wat soll ech soen? Sorry, hein. Esou Saache komme vir, kann net ëmmer alles klappen. Ass et de Computer, ass et d'Webcam? Ech weess et net. Äh, an dann, äh, äh, dat hunn ech jo elo gemaach, deen do Exercice. Dann hutt der hei nach wichteg Linken op bonjour.lu, do fannt der och Videolektiounen. Wéi gesot, exercice.lu, ech hunn Iech jo elo gewisen, also där kënnt déi Exercicer spillen. A wann der eng Fro hutt, da frot der mech. Kënnt der déi am, äh, am Videochat, äh, stellen. Stellt der d'Fro hei am Videochat. Da sot der, ech hunn deen Exercice gemaach, ech hunn do e Problem, ech verstinn dat net, kanns dat wann ech gelift erklären? Dat ass de lëtzebuergesche Wikipedia, LOD, meng Kontaktadresse. Also, Merci, datt der esou gutt matgeschafft hutt. De Kanal abonnéieren, e Kommentar hannerloossen. Mäi Videoarchiv fannt der hei. Maxim schreift, das ist wirklich toll, um zu üben. Ja, das ist super gemacht. Äh, ech hunn dat jo net entwéckelt, das mat Learning Apps gemaach. Also äh, d'Exercicer, déi meescht hunn ech gemaach. Mee d'Tessy huet och Exercicer gemaach, d'Chantal huet Exercicer gemaach. Ech hoffen, dass nach méi Leit Exercicer maachen an äh, entwéckelen an net nëmmen ech alleng. Bon, an dann hutt der hei vu Méindes bis Sonndes, also ech probéieren awer nach mäi Videochat ze maachen. Ech weess zwar elo net richteg wat wat ech soll maache fir dee Problem do an de Grëff ze kréien. Ech probéiere elo en aneren USB-Port. Wann net, da musse mer de Zoom maachen. Mee ech maachen och scho Zoom mat INL-Klassen. Also Méindes, Dënschdes, Mëttwochs, Donneschdes, Freides, ass ëmmer um 8 Auer. A moar ass Sonnden, jo da maan ech erëm en Atelier. Nicole freet mech, ja Maxime, du stells dann deng Froen hei. Comment va Astrid? Ma Nicole, Astrid va bien. Ech hunn haut nach mat hir telefonéiert, si ass doheem. Hir Hausfra huet den Coronatest gemaach, deen ass negativ, heureusement. Sa femme de ménage a fait le test, c'est négatif. Bon, also Sarah, merci, gär geschitt, gär geschitt la soir. Muer ass d'Kierch online fir mech. Wat fir eng Kierch, la soir? Wat fir eng Kierch ass online? An dann, jo, ech muss elo. Ah, mein Intro. Mein schönen Intro. Ech wetten d'Musek déi geet, dass dat just erëm dee blöde Mikro deen deen déi Problemer mécht. Ah, mein Intro. Mein schéinen Intro. WLAN oder blockéiert erëm alles? Dat wollt ech awer elo nach testen. Ech schreiwen da seet en näischt. Da seet en, dat ass alles futti. Da muss een, oh, stream is healthy. Absolut.